M'a hay'e hopi bunita pa wak, vooral cu mi a presencia e prome tambe, cu ta basta lunas atras, anto bo ta wak con e ta develop, sowieso e gebouw, pero tambe e idea y mirando tambe con Noord a forma su mes, bo ta wak cu e ta biniendo pa Paradera y como comité di Paradera mi tambe ta excited pa wak con e centro ta bay develop. Mi impresion ta hopi bon pasobra e ta duna e comunidad posibilidad di tin servicio di gobierno bou di un solo dak. No solamente esey, pero tambe tin oportunidad pa haci otro actividadnan, manera actividadnan social, cultural, etc. E men e ta bini cu e forma cu e ta promove otro actividadnan den e comunidad. E palabra mi ta bisa ta multifuncional. No ta bay tin oficinanan oficial solamente, no ta bay tin pa paga belasting, no ta bay tin esnan so, pero ta bay tin biblioteca, ta bay tin cafetaria, ta bay tin e lugar amplio unda tur hende por topa otro. Bijvoorbeeld, bo no ta topa otro mas di hopi ey riba caya, tur hende ta biba casi cera den cas, bo bay den, bo haya lugar grandi. E ta great pa bo djis topa hende y conversa cu por ta hendenan cu bo tin hopi tempo sin wak. Esey ta trek mi aan mas den gebouw. E servicionan ta bay ta multivaria, esey ta algo cu mi ta kere ta reach tur bario, e comunidad ta yega mas cerca, e servicionan cu ta wordo brinda tambe ta wordo duna mas cerca na e comunidad, cu nan no mester bay hopi leu, dus pa mi esey ta algo hopi bon. Diseño mi ta haya hopi bunita, e ta un mi gusta e glasnan cu ta habri, no bo wak afo, bo no sinti bo cera den un lugar, e ta mas open, bo tin mas contacto, como paden y pafo. Bo tin mas comunidad, kiermen bo no ta yega sinta warda bo turno pa bo haya pa bo paga bo belasting, por ehempel, pero rond di esey tin oportunidad tambe pa bo por expresa bo mes den cierto formanan y tambe manera biblioteca, etc. Cu tin kiermen cu ora bo tin nan, bo tin posibilidad di desaroya bo mes y por tin contacto cu otro hendenan di bo bario. Claro, mi a inscribi caba, mi ta kere nos mester yuda purba yuda cu ideanan, pero tambe cu aporte den loke abo por funciona den dje. Si tin un servicio cu ta rekeri, bario por yuda, depende di bo talento cu bo tin tambe. Manera mi a tende tambe for di Noord, mi no ta sa cu ta basta persona ta forma parti di un klankbordgroep y mi ta hay'e hopi interesante pasobra bo ta scucha for di diferente perspectiva kico mester pa e bario, no solamente e necesidadnan pero tambe for di parti profesional y sigur e ta trek mi aan pa doet mee. Bon, anochi e reunion a bay super exitoso mes. Hopi hendenan di bario a bini y vecindario tambe eigenlijk di Paradera. Loke mi por bisa ta nos a haya hopi intercambio di ideanan y tambe bon reaccion. Anochi tambe nos a haya par di hende cu kier a drenta e klankbordgroep y einan nos ta wak kico mas lo bay tin pa futuro pa MFA Paradera.